o vhulawa nga social network. Na ndi tshi ṅwala vhurifhi ha fhedza 3 weeks hu sathu wa kha muṋe wao, hu tshi khou shotha hand post, hu na gwavhavha kha vha gonya phanḓa. A ri vha rwele zwanḓa vha tshi khou hu na gwavhavha. Ṅwana ni mu vhone a tshi khou ḓa a tshi khou bva ngei, kha ime, kha vha ime hafha, kha vha ime ngei. Ndi khou itela uri havha vha sound vha vha tshi khou lugisa zwithu zwavho hafha. Ndi khou vha ime ngo ralo, vha ime ngo ralo. Ndi khou nyanga u vha sumbedza uri vheni vha zwino a ni zwi ḓivhi uri magwavhavha o vha a tshi rwa hani kale. Ṅwana a tshi rwelwa push up a tshi khou ngo valiwa, hu thoma rwiwa push up nyana uri a kone u valiwa. Kha ḓe ri ṱangane. Vhone vhone vha tonga vha khou ḓi fhirela na nṋe ndi khou ḓi fhirela. Ndi khou ya, ndi khou ya somewhere na vhone vha khou ya somewhere. Ndi khou nyanga u vha vala. Yes. A vha khou actor, vhone vha khou tou ḓa ngeno vha songo ntsedza nṋe. A ri vha rwele zwanḓa, a ri vha rwele zwanḓa. Okay, ri khou ṱangana. Vha pfha zwa uri gwavha ḽi ita mini? A vha ḓe ri ṱangane. Ndi masiari. Ndi khou amba, ndi khou amba a ri rwele zwanḓa gwavhavha, a ri rwele zwanḓa gwavhavha. Ndi khou amba na hanefha hu na muthu o no khou ṱoḓiwa hafha mara ha thi vhudziwa tshithu, u khou tou ṱoliwa nga kubuli kwa dende. A to khakha uri inyana biko vha nga pfa vha tshi vho sokou vha nga nwa dzhiki ḽa tou vha rwa gwavhavha mani mani. Vhone ndo ri vha ḓo wina thi, kha vha ye hafhaḽani ndi ḓo nda vha winisa something. Vha tse vha tshi khou tou ṱonga uri vha kone u wina. Kha a vha dzhaive, a vha dzhaive luimbo lu ḓo vha wana phanḓa thi afha hu khou ḓo lugisiwa zwithu afha. Luimbo lu ḓo a vha dzhaive luimbo lu ḓo vha wana phanḓa. Ye a ri ḓo vha rwela zwanḓa vha tshi khou tsafa. Ye uyo muthu we vha dzula tsini naye vha khou muona, kha vha musedze khofheni, kha vha sedze muthu khofheni hoyo vha dzula tsini naye. Hoyo muthu we vha dzula tsini naye ndi ene muthu a re na thaidzo khulu i luṅwe no fhirisa yao. Aha. Even a nthu fhedza. A sa thu fhela. No fhedza. Okay. Ndo vha vhudza uri vhaimbi ndi vhanzhi nga maanḓa, si kha ḓo vhuyesa. That's why vha tshi khou